Zeno thoko nhai bongi mano thokoi salak phia je thoko janai bobu tuaya bonono bisas khlayu puitu khlayu pus khaikeno hamjangma ingya aisu nono lok naisikeno hamjangma ngai thangu baksa borok bebek kisumani phano khushi ingya thongmung manya iya baksa ke nono tui wansuma baino imang nungma baino bini khawo tongthongmung mano haluk salamnani belai khano kalai Pia o halong no thuya sangni bagui manjui talang thanani belai khana kotho khorong nei ni kasalo jesuk bana wali suklai ingdi rapsani bisingo no kothai thanglai mani hai kaba kaham unglai mani bosa kaisa hamjangma jani jotini sle nini gana ni kha nini mokhol ni muktrei nung bono nini tongthongmani jora maya phano nung nini bukharo emani jora wo bono manai ke bono puitu khlai ke saja thogo janai abono sungsani raida Haifano seng puitu khlayu tai thogo jago ano tuye tai tawan sudi nang ang boslai jagi thangnai khalsa pogi thanai beba thangna sakang ani kaisa no sungmung no tomung no nang ang be haksak se ngai thangka hmke ang gei ani gana wa phai nung to ano belai nya joli ja au tam khlai ang sadi nung no ang le ni hamjang mawo belai nya kelgi thangka nung omosangni bagai ja ani laibo ye ano thangai kalang thangka srapsani bagai ja nang ano imang phonogai kalangai thang angni ni hamjangmo sian kha tangai hindi ani bkha gobi hamjangmani bagai no nung ta no belai khana thangai nung belai nya bkha tong thokja tam kalajai angni ni hamjangmo sian kha angnon goisu nung to ano kare belai khana kahan kena tongai mano phia nung wansungna nung nono kari ang kahno tongi mano nai haya aba heta wansuni je profano nini kok ketik khana maro nini kok samaro belai khana muitu mano ar ang imang rogo nuguyu waisu nang anu jagi kok sai bani maro akok rono tini muitu mangke belai nya ang seluk sawi phayu bekhani kobor sawi phayu tai tamu khlanyai nung banu yakari thangka au nung je jaka thangi bo nung kaham kereng khena tongdi